Kare hariho abahora bavuga ngo abakobwa baribwa, ubu n'abahungu baribwa. Ivyo ndavyikuyeko. Hanyuma jewe hari ivyo mperutse kubona muri iyi minsi vyambayeko vy'igitangaza, kuribwa uhuhwa nk'imbeba. Hariho imbeba za mushushwe nizo zijya zihuha. Hanyuma turavugana n'umukobwa wundi, dutangura gutera inkuru, arambwira ingene yicaye, yahejeje amashuri muga yabuze akazi, bagenzi we bakarose kubera amahera batanze. Turatera inkuru bikomeye kabisa, yicishije bugufi. Hanyuma bimaze kugenda uko, turayaga, turasubira turayaga, arambwira ati jewe narize ivy'imyuga muga narabuze amahera yo kugura akamashini, rero nagomba ko mumfasha kugira ngo ndabe ko noronka iki akamashini ko gushona. Ndamubwira ati urazi umuntu iyo ariko araterereza bamuterera ku vyo afise. Hanyuma bimaze kugenda uko, sinakoze ikosa, yaransavye amahera narayamuhaye yo kugira ngo yongereze ayo afise. Hanyuma bimaze kugenda uko, arambwira ati nta papa ngira, nta mama ngira. Chéri, nari nabuze umuriro, nico gituma ntari bwaje ku murongo. Meze neza none. Nanje ngomba ndyame kugira ngo ejo nzozinduke hakiri kare. Izindi na byaranteye ishavu ca ndazifuta, naciye ndazifuta. Naciye ndazifuta kubera byaranteye ishavu, aha n'izi sinzi ingene nazishigajemwo. Nta papa ngira, nta mama ngira. Yambwiye ati nta papa ngira, mama ndi nawo. Ati mugabo bivanye nuko dufise, ndafise ahantu ho kurima, ushobora kumfasha nkarima agaceri kugira ngo ndabe ko noronka agatike ko kuja hiyo. Ega namubwiye ati naho nyene uriko urabimbwira, ubimbwira kuki? Ubimbwira ico ufise mu mufuko. Arambwira ati je nta ngorane, amahera makenyi ndayafise, mugabo naho norima bivanye n'umwavu, urumva sinorima ngo ndahashobore ataho ndosa nterera. Ebagabo ndamufasha ndamuterera, maze kumuterera munyuma aranambwira ati ndafise n'ahandi norima uturaya, naho nyene ati mfise uduhera duke, naho nyene nagomba kogira iki kunterera. Naho nyene sinakoze ikosa, naramuterereye. Bimaze kugenda uko bagabo, munyuma ati ivyo nakoze ndabona ibikorwa biragabanutse, nagomba ko noza guhiga akantu zenyi akaresepase narose. Yambwiye ati nagomba ko noza guhiga akapasiporo. Ndamubwira ati none ntiwohiga umuntu, ntiwohiga akaresepase? Arambwira ati oya, akaresepase kohera n'ingoga. Haca arambwira ati nterera, naho nyene baga sinakoze ikosa, naramuhaye amahera ndamuha igice, kubera yambwira ko ari muyomba wiwe azikora, ata bintu vyinshi, ata amahera menshi yirirwa arakoresha, aza gutaha yitahanye. Baga amahera amaze kuyamuha yarambwira ati ngiye Bujumbura, ngiye Bujumbura, hanyuma amahera nayo ngenda yatwaranye, ambwira uko nyene. Hanyuma bimaze kugenda uko, nta ngorane, amahera nayamuhaye mw'ijoro niho antumira pasiporo. Amaze kuntumira pasiporo ndabona ati kweri iyi ni pasiporo. Hanyuma turagenda buke buke, bimaze kumera uko yabagabo turabandanya. Ndamubwira ati burya ko wayirose na je ndabona ubu hariho iyo narondeye ikiri mu mashini, n'ubu yarase gusohoka kandi narayirihiye. Asaba inkaratasi zayo ndazimuha, mbwira ati ndagiye muyomba arayigukurirayo. Ndamukubita ayandi mahera ya pasiporo, sinakoze ikosa, natoye iraki 3.5 kubera yari yamaze kuba umugenzi nyene, umukunzi bwite, ndamuhereza. Nayo nyene arambwira ati ndagiye Bujumbura, ndazi yuko aza kugira iki, araza kuyigukurirayo. Yabaga baca mpindwi, yaciye ampa indwi imwe, yambwiye ati izosohoka indwi iheze. Yabagabo nayo nyene aranyereka ko yasohotse. Ndamubwira ati ndafise na mutonyi wanje, nawe nyene nta ntuzenya afise, igitamburisho kiwe kigomba guhera, afise laissez-passer igomba kumuherana. Murazi ubuzima twibiriyemo muri Kenya itagira igitamburisho ko bigoye. Nawe nyene ndamubwira ati ngomba ko gwiwe ikorwa. Mbwira ati mpa laissez-passer yiwiwe yari yararondeye nawe nyene kugira ngo ayimukorere. Bagabo bimaze kugenda uko, arambwira ati yagiye Bujumbura atahitahanye. Kwanza yo yaciye ambwira ati muyomba hayaza muhira, aza kuza yiduganye, yambwiye uko nyene. Sawa, nawe nyene munyuma arayifotora arayinyereka ati ngiyi yabonetse. Kubera yambwira yuko yayitwaye irondeye mu kwa gatandatu, azoca acambwira ati yamubwiye ko izoboneka itariki 3 z'ukwezi kw'indwi. Naye nyene arambwira ati yabonetse. Bimaze kugenda uko, bagabo mu nyuma pasiporo ndabona ko atangorane. Murazi ko nari nimenyereye n'uturese-pase ata pasiporo nari nimenyereye, nabona handitse ati pasiporo. Yaga mu nyuma rero ca turavugana n'umushoferi, ndamubwira ati uwo mushoferi akuzana kugira ngo agongeshe n'izo pasiporo zanje n'uyu. Sinakoze ikosa, umukobwa naramutumiye amahera naho nyene, maze kuyamutumira ndamutumira n'inomero za shoferi, ndamaze ati mwavuganye, ati yego. Shoferi aramutelefona aranka kwitaba, jewe ndamutelefona isimu usanga yayikase. Mu nyuma ndamutelefona yambwiye ngo umuriro wabuze. Bugira kabiri ntangura gutelefona ku gasimu kagasona kagasona kagasona, wapi. Mu nyuma niho na telefona nterefonye ambwira ati isimu ica yitabwa n'uwundi muntu, acambwira ngo ntiyakubwiye ivyiwe, ngo yafungiwe Tanzania. Namaze ati Tanzania, tuca tutangura kuvuga Igiswahili. Ambwira kubera nari namubwira turatwara isimu umumpe tuvugane ndamufunguruze, mugabo kwari kugira ngo numve ibinyoma bariko barambwira ingene bikurikirana. Mu nyumva numva Igiswahili ciwiwe si c'umupolisi wa Tanzania, numva avuga ca Giswahili c'ikirundi rundi, numva mu nzu havuga ururimi bariko baravuga Ikirundi. Aravuga ati nta kundi naribwe. Rero camba nibwa uko, uwo mukobwa aca abanyivye uko. Rero ntibasubire kuvuga ngo abahungu ngo nitwe twibwa twenyene, ngo nitwe twiba twenyene, n'abakobwa bariba. Yego, hanyuma rero ivyanje vyangiriye uko, udufoto natwo yampa ngutu ndadufise, mugabo harimwo agafoto kamwe mbona yuko menga hari mu Rutana. Ndiko ndaraba kwizi foto ziwe, kubera naragiye gukora itohoza baca bambwira ko ikiremba atabigazi biriyo. Sasanga aka gafoto nako mu Rutana niho hari ibigazi, mu Rumonge naho ndahazi, mu Rumonge naho nyene harimwo ndahazi, mugana naciye nsanga mu Rumonge aka gafoto sako mu Rumonge, kubera Rumonge ndayizi.